¿ok? Y acá. Callado. Este es mi foco de ocultación. Foco. Ahora. ¿Ok? Avancemos un poco. Este cuarto es el ventrículo izquierdo. Todo el cuarto es ventrículo izquierdo. La única forma de entrar es por acá. ¿Qué válvula es? Mitral. La única forma de salir es la puerta atrás. ¿Qué válvula es? Aórtica. Excelente. Cuando metemos más gente acá, solamente esta se abre y se llena. Hagan de cuenta que no son paredes rígidas. Hagan de cuenta que las paredes se pueden estirar un poco más. Metemos más gente, más gente, más gente. Estamos haciendo que se llene el ventrículo izquierdo. ¿Cómo se llama eso? Diástole. Se llena, ¿no es cierto? Y llega un momento en el cual ya no se puede llenar más. Cerramos la mitral. En el corazoncito, en el ventrículo izquierdo, las paredes están en máxima tensión. Y está a punto de comenzar la contracción, que es la sístole. Cuando las paredes del ventrículo están en máxima tensión para comenzar a contraerse, a eso se llama contracción isovolumétrica. Las paredes están alistándose para contraer. Y en ese preciso instante se abre la puerta atrás, la aórtica, y permite la salida. Todos salen. Sístole ventricular. ¿Ok? Entran todos, las paredes se distienden, diástole. Todos salen, las paredes se contraen, sístole. Listo. Estoy evaluando mi foco aórtico. Estoy evaluando qué es lo que pasa con la válvula aórtica. Ausculto a mi paciente y determino el foco aórtico, que es el soplo que él tiene, es un soplo diastólico. Al hablar del foco aórtico, estoy estudiando válvula aórtica. Y si estoy estudiando válvula aórtica, no puedo estudiar otra cámara que no sea el ventrículo izquierdo. O hay válvula aórtica con otra cámara. No existe. Es ventrículo izquierdo. ¿Ok? Si estoy hablando de un soplo que es diastólico, significa que ese fenómeno se está dando cuando el ventrículo se está llenando de gente. ¿Ok? Se llena. Pero, hayamos dicho que lo normal es que se llene solamente por la mitral, ¿no es cierto? Y aquella, supuestamente, tendría que estar cerrada, la válvula aórtica. Pero como esa válvula es incompetente por X o Y patologías, cuando se llena el ventrículo izquierdo, las paredes empiezan a distenderse y se hace una suerte de presión negativa. No es que el ventrículo se llena solamente por la presión de la sangre que baja del ventrículo izquierdo. La relajación que tienen las paredes hace una presión negativa, jala sangre. Si jala sangre, no solamente va a jalar de la aurícula, también va a jalar de la aorta. Porque esa puerta, esa válvula aórtica es incompetente. Y va a permitir que entren. Esos que han salido, vuelven a entrar algunos. Esa turbulencia, esa alteración que tiene la válvula aórtica al momento de la diástole ventricular, se traduce en el soplo diastólico. Es por eso que hablamos de insuficiencia, porque cuando la sangre retorna de la aorta al ventrículo izquierdo es porque la válvula incompetente es insuficiente.